สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะจารุวรรณ พงษ์จารุวัฒน์ค่ะเป็น Director of Education จาก Education New Zealand สถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยนะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ GENT Live Session New Zealand School ในวันนี้นะคะนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่นอกจากความสวยงามเป็นอันดับหนึ่งแล้วยังเป็นประเทศที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะให้น้องๆนักเรียนไปเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษากันนะคะนอกจากเรื่องความปลอดภัยที่เป็นจุดแข็งของเราแล้ว The Economist Intelligence Unit ยังจัดอันดับให้นิวซีแลนด์เนี่ยเป็นประเทศอันดับที่1ของโลกเลยนะคะที่เตรียมความพร้อมนักเรียนสู่อนาคตได้ดีที่สุดในโลกจากประเทศที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก3 ปีซ้อนเลยนะคะตั้งแต่ปี 2017 นอกจากนี้แล้วโรงเรียนมัธยมของนิวซีแลนด์นะคะยังเป็นสถานที่ที่สามารถดึงศักยภาพของนักเรียนแต่ละคนออกมาได้อย่างดีเยี่ยมที่สุดแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังเป็นการสอนแบบเน้นปฏิบัติจริงออกไปดูนอกห้องเรียนจริงมีกิจกรรมนอกห้องเรียนมากมายนะคะแล้วก็ยังสอนเด็กๆเนี่ยให้ฝึกคิดฝึกวิเคราะห์เรียกว่า critical thinking skill ทำให้เด็กๆเนี่ยเมื่อโตแล้วรู้จักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยที่สำคัญที่สุดเนี่ยเจนเนี่ยเป็นตัวแทนนะคะการศึกษาที่ได้รับการรับรองจากรัฐบาลนิวซีแลนด์หรือ Education New Zealand หรือเป็นหนึ่งในเอเจนต์ที่อยู่ในลิสต์ของ ENSA เอเจนต์ที่มีเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทยอีกด้วยนะคะเด็กๆจะได้รับการดูแลอย่างดีทั้งก่อนแล้วก็ไปนิวซีแลนด์แน่นอนนะคะทางสถานทูตนิวซีแลนด์ก็รอคอยที่จะต้อนรับน้องๆทุกคนกลับไปเรียนที่นิวซีแลนด์อย่างเร็วที่สุดนะคะก็รอคอยน้องๆนักเรียนให้ไปเรียนที่นิวซีแลนด์กันเยอะๆนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีครับน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองทุกคนนะครับวันนี้พี่เบสพามาพบกับโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมสำหรับนักเรียนไทยมาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับตั้งอยู่ที่เมืองออกแลนด์นะครับโรงเรียนชื่อ Rangitoto College นะครับโรงเรียน Rangitoto เนี่ยจะอยู่ห่างจากใจกลางเมืองไปทาง North Shore นะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีนักเรียนไทยอยู่จำนวนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมกันว่าวันนี้ทางคุณลินดาซึ่งเป็น Director of International Students เนี่ยจะมีข้อมูลอะไรดีๆมาฝากเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเนื่องจากโรงเรียนนี้เป็น IB School ด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาถามเขากันว่าเฮ้ยเด็กประเภทไหนที่เหมาะกับการเป็น IB ก็วันนี้จะมีข้อแนะนำดีๆก่อนที่เราจะมาอธิบายในส่วนของตัวโรงเรียนกันนะครับ How are you, Linda? Hi, how are you? Can you introduce yourself a little bit, please? Sure. Sawadika. My name is Linda Lidgard, and I'm the International Director at Rangitoto College.
Rangitoto College is based in Auckland in New Zealand, and we are the largest secondary school in the country. We are a government school for boys and girls aged between 13 and 18 years old. Yes, thank you so much. Okay, so why don't we start with the first slide? We are talking about the IB. I would like to ask for your high expertise talking about the IB then. Okay. สำหรับโรงเรียนรังกิโตโต้นะครับคุณลินดาแจ้งว่าก็รับนักเรียนตั้งแต่อายุ13 ขวบขึ้นไปนะครับแล้วก็หรือประมาณเยียร์ 9นะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนสหศึกษานะครับแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ so why don't we talk about the IB program first because I understand your school offered the IB as well but it's going to be IB diploma right just for year 12 and 13 or can you explain a little bit? Yes, please. So students can come in. We have, as Seth has said, IB as one of the qualification options at Rangitoto College, and that is a world well-known recognition of a qualification known worldwide. So students often like to come and study IB if they're looking at going to do tertiary study overseas in America or offshore in other countries because it is a known qualification. So IB at Rangitoto College is offered in our last 2 years of high school, which is year 12 and year 13. It is a 2-year diploma program where students study a range of traditional subjects and including languages where they do their own language and an additional language. And they work towards the exam which takes place at the end of the second year. So IB has a reputation for being quite a hard qualification, and that's why students that come out with the IB qualification get good positions in universities worldwide. Students who would be considered to study in the IB program would be students who are doing well in the traditional subjects at quite a high level and studying a range of sciences, social science, maths and English as well as second language. Okay. How much is the average IB score? So the IB average score was 37 out of a 37 45 for Rangitoto out of 45. Yeah, and the world average in 2021 was 33. So we're really proud of that result. Gotcha. All right. So let me talk a little bit about what you have just mentioned it. Okay. สำหรับโรงเรียนรังกิโตโต้นะครับก็คือเปิดสอนใน2ระบบการศึกษานะครับก็คือหลักสูตรทั่วไปก็คือ NCQA นะครับกับอีกระบบหนึ่งคือระบบ IB ซึ่งระบบ IB เนี่ยเขาจะเปิดสอนในส่วนของ Year 12 กับ Year 13 นะครับแล้วก็ในส่วนของ average score ของเด็กนักเรียนของรังกิโตโต้ที่ทำคะแนนได้คือได้แต้มประมาณ37จาก45นะครับในขณะที่ค่าเฉลี่ยทั่วโลกอยู่ที่33เพราะฉะนั้นคะแนนของเฉลี่ยของเด็กนักเรียนของรังกิโตโต้ก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยของนักเรียน IB ทั่วโลกนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะสอบถามเขาดูว่าแล้ว Year 11 จะเรียนในหลักสูตรไหนนะครับLinda one thing about the Year 11 because normally for some school that offer IB for Year 11 they will offer the pre-IB right but I'm not sure whether how Rangitoto manage for Year 11 is it a NCQA for level 1 or which kind? So Rangitoto College students do NCEA at level 1 and then they progress into IB from Year 12. Okay. We do, because of the size of Rangitoto, we do have extension classes at all our senior levels. So students who would be looking at doing IB would normally be studying in the higher level of each subject at extension so that they are then progressing ready to get on to that IB stage of the program. Okay. And what if they choose to study IB program? Will they get both IB diploma and NCQA for level 3 as well? No, they just get IB. And Okay. then they get university entrance through the IB score as opposed to through the NZQA score. I'm sorry, can you mentioned about UE as well? For UE, for IB students, do they need to take UE as well or no, just IB? No, by gaining their IB qualification, their diploma at level 13, year 13, they automatically get university entrance. Oh, okay, gotcha. สำหรับการเรียน Year 11 ที่โรงเรียนรังกิโตโต้นะครับจะเป็นการเรียนในระบบ NCEA Level 1 นะครับหลังจากนั้นน้องจะมี2 track
นะครับก็คือจะเลือกเรียนระหว่าง IB หรือว่า NCA ก็ได้นะครับสำหรับน้องที่เลือกเรียน NCA ถ้าเข้ามหาวิทยาลัยต่อที่มหาวิทยาลัยนิวซีแลนด์ก็จะต้องทำ University Entrance ด้วยในขณะที่ถ้าเรียน IB เนี่ยมันนักเรียนจะได้ออโต้เลยนะครับได้ University Entrance ออโต้พูดง่ายๆว่าถ้าเรียน IB ก็จบภายในหลักสูตรเดียวนะครับประมาณนั้นนะครับ And Linda, normally for IB, which kind of students match with the program? Who should study NCA and who should study IB? Can you give some suggestion on Okay, this? so probably if you move on to the next slide. So yeah, students who would be looking at doing the IB program would be students who are very punctual, good with time management of their assessments and courses and managing their homework so that they don't end up with everything being due at the same time. They need to plan ahead because the exams for IB are very much like at university where you study all year and then the exam at the end of the year tests your knowledge of the topics you have studied. That's quite different to NCA where the student learns a topic, then does the assessment, then learns a new topic and does the assessment. So students who are good at exam preparation and exam study and looking at doing higher level subjects because in IB it is made up of 3 subjects at high level and 3 subjects at standard level. So that caters for students who might have a special ability in maybe a maths or science to do that at a higher level. คุณลินดาได้แจ้งว่านะครับนักเรียนที่เหมาะกับที่จะเรียน IB เนี่ยอาจจะเป็นนักเรียนที่เหมาะกับทางด้านวิชาการนะเพราะว่าการเรียนเนี่ยจะค่อนข้าง strict หน่อยแล้วก็มีการเรียนนะครับทั้งหมดคร่าวๆจะมี6วิชาก็คือ3วิชาเป็น high level แล้วก็3วิชาเป็น standard level นะครับซึ่งการเรียนเนี่ยมันจะค่อนข้างยากเพราะว่ามันจะเป็นกึ่งๆเหมือนเนื้อหาในมหาวิทยาลัยเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันเหมาะกับกรณีที่เด็กอยากที่จะเข้ามหาวิทยาลัยท็อปเลยแล้วก็อยากมีโปรไฟล์ไปแข่งขันในทั่วโลกหรืออาจจะไม่ได้เข้าที่มหาวิทยาลัยที่นิวซีแลนด์อย่างเดียวอาจจะไปเข้ามหาวิทยาลัยในต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งนักเรียนที่มักจะประสบความสำเร็จก็คือนักเรียนที่มีการจัดการตัวเองได้ดีอย่างที่เรียนไปนะครับแล้วก็เหมาะกับการทำข้อสอบนะเพราะว่าเด็กบางคนที่อาจจะไม่ชอบทำข้อสอบก็ NCA อาจจะเป็นระบบที่อาจจะเหมาะกว่านะครับแล้วก็น้องที่จะสามารถเรียน IB ได้ประสบความสำเร็จก็อาจจะมีการแสดง performance ที่ดีในส่วนของ Year 11 มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแล้วกรณีที่น้องๆมีปัญหานะครับสมมุติเกิดเรียน IB ไปแล้วใน Year 12 แล้วเกิดรู้สึกว่ามันยากเกินไปทางโรงเรียนรังกิโตโตเองก็สามารถที่จะ switch back กลับมาเรียนในส่วนของ NCA Level 2 ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของโรงเรียนรังกิโตโตเนี่ยก็คือมีความพร้อมในการเตรียมตัวเด็กนักเรียนสำหรับการเรียน IB แล้วก็สำหรับนักเรียนที่เรียนอาจจะไม่ใช่ตัวเองนักก็สามารถที่ switch back กลับมาได้ด้วยนะครับ Okay so can you tell a little bit about the difference of the IB and NCA please in terms of Sure. methodology in studying is it different I mean because I understand IB is more academic right but NCA is academic as well but it might be much more variety of the subjects but in terms of the methodology in studying is it different please That's right. So both qualification systems are academic. IB is, as I mentioned, more traditional subjects where students will do a native language, they'll do a acquired language, which is their second language. They choose a social science, an experimental science, which is your biology, chemistry, physics, and they'll choose maths, and then they'll choose something from the arts, or they can go back and take another subject from one of those other areas. Whereas NCA there's a wide range of subjects students can study, which include what we call university subjects, which are like your traditional subjects I've mentioned, but also subjects like dance and drama, PE, they are all classed as university approved subjects. And in addition to that, at NCA, you can be studying those subjects along with maybe a technology, maybe photography, carpentry, to get the credits you need to gain NCA. So it is a good option for students who might not be operating at the same academic focus level of students who do IB, but they can still gain the qualification. And a lot of Thai students in the past have enjoyed coming and doing NCA because they can then do subjects like tourism that help them get the credits that lead into a different area that they might think for a future vocation that they haven't considered before. Thank you, Linda.
how about in terms of the methodology in teaching? Is it more academic, right, for for IB comparing to, for example, like math of IB and math of NCA? Is it different Math or? IB would be at a higher level. It's a bit more like, especially in the second year of IB, it's a bit more like the first year of university. So it is a good preparation for students' pathway to the university for tertiary study. In addition, IB has focused on external school stuff like extracurricular activities where they do volunteer work, and that they get credits towards their whole IB diploma. Okay. They also do an extended essay, so it is a good option for students who have a good literacy level as well because of the written element involved in the IB diploma. Okay. ผมถามเขานะครับว่าในส่วนของหลักสูตร IB กับ NCA มันจะต่างกันยังไงจริงๆมันค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะในส่วนของ IB เนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่เน้นเรื่องของวิชาการนะครับไม่ว่าจะเป็นnative language นะครับแล้วก็เป็น English Social Studies นะครับ Science Math Arts อะไรพวกนี้นะครับในขณะที่ NCA เนี่ยจะมีวิชาที่เป็น traditional เหมือนกันแต่ก็จะมีวิชาที่เป็นกึ่งๆในส่วนของ vocational ก็คือวิชาที่เน้นปฏิบัติอาทิเช่นพวก technology hospitality catering cafeteria หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันก็จะเหมาะกับเด็กที่แตกต่างกันนะครับเด็กที่เน้นเรื่องของการปฏิบัติครับก็อาจจะเหมาะกับการเรียนในส่วนของ NCA มากกว่าขณะที่เด็กที่เรื่องของวิชาการมากกว่านะครับก็จะไปทางฝั่งของ IB program ประมาณนี้ And in terms of the teachers are they the same teachers or is it different please Linda? So some of our teachers most of our teachers teach IB students and NCA students, but the teachers that teach the IB students have special training. So they have the same training as the IB teachers who are teaching that subject anywhere else in the world. So they complete training before they are allowed to teach that IB subject in the school. Okay. The teachers that teach IB have often come from an international school and have experience teaching overseas. Means that maybe you have 100 teachers in the school. Maybe just a few teachers who has to be qualified for the IB teaching, right? But for these qualified teachers, they are the teachers for AQA as well. That's right. So the IB students are all in what we call like a homeroom tutor class together. So they have the head of IB, it becomes like their homeroom teacher. So she oversees them and their progress. And then they move on from year 12 to year 13 together. So they stay in a class homeroom together, independent from the students studying NCA. However, the teachers teach NCA and IB. Okay, gotcha. And do they have to pay any extra cost to study IB, Linda? So IB is an additional $1,500 per year, and that's the same whether it's an international student or domestic student. Okay, thank you. สำหรับกลุ่มคุณครูนะครับก็จะเป็นกลุ่มคุณครูที่จะต้องผ่านกรณีที่เป็นครูที่จะสอน IB program นะครับจะต้องเป็นคุณครูที่ผ่านการ qualify ในส่วนของ IB training มาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นสมมุติว่าทั้งโรงเรียนมี100คนมีครู100คนนะครับอาจจะมีแค่กลุ่มหนึ่งที่เป็นครูที่สอนได้ทั้ง IB และ NCQA นะครับในขณะที่ครูอีกกลุ่มหนึ่งก็จะสอนได้เฉพาะ NCQA กรณีที่ไม่ได้ผ่าน training นะครับก็ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในส่วนของการเรียน IB program เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 1,500 เหรียญนะครับก็จริงๆก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่ได้มากนักนะครับสำหรับเด็กที่อยากเรียน IB program ก็ถือว่าเป็นออปชันที่ดีนะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปคุยกันต่อในส่วนของโรงเรียนนะครับนะโอเค Linda please go ahead with the Rangitoto College. Sure. So welcome to Rangitoto College. This is an aerial view of our high school. We are located on the northern part of Auckland and over the harbour bridge, surrounded by lovely beaches and lovely reserves and areas where students can enjoy relaxing. So we are the largest school, as I mentioned, of 3,260 students, a government co-ed school, and we offer students who come and study with us the opportunity to live in a local family, which we call homestay accommodation, or they can come and live with a parent or a family friend. You mentioned that you have 3,260 students, right? And how many international students then?
So at the moment, there's 90 international students out of 3,260. Generally, we would have 250 international students, but because of COVID, we haven't been able to have new students coming into our country. So we look forward to that changing very soon at the end of next month when our border opens. Thank you, Linda. And how about Thai students, the number of Thai? I understand that Rangitoto has a very good reputation for Thai market, for Thai students as well. We do. We like hosting Thai students, and as do the homestay families. We generally have around 15 international students from Thailand, ranging from normally around year 10 to year 12. They come and study to gain their Mathematics 6 equivalency and go back to Thailand at the end of year 12 with that qualification and into the university system in Thailand. สำหรับโรงเรียนรังกิโตโตตามที่ผมเกริ่นไปในตอนแรกนะครับตั้งอยู่ที่เมืองออกแลนด์นะแต่ว่าจะเป็นทาง North Shore ซึ่ง North Shore เนี่ยจะเป็นโซนที่สวยงามนะครับเป็น residential area ซึ่งจริงๆก็แต่ก่อนเจนก็จัดซัมเมอร์ไปที่บริเวณแถวนี้นะครับเพราะว่ามีความสวยงามและปลอดภัยนะครับอย่างที่ในส่วนของรังกิโตโตเองบริเวณตรงนั้นเนี่ย Digital Rating เนี่ยเต็ม10ได้10เลยนะก็คือการวัดคุณภาพประชากรแล้วก็เศรษฐกิจในแถบบริเวณนั้นๆนะครับแล้วก็ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดนะครับมีจำนวนเด็กนักเรียนที่เยอะที่สุดของโรงเรียนรัฐบาลที่นิวซีแลนด์เลยนะครับโดยที่มีนักเรียนทั้งสิ้น 3,260 คนนะครับเปิดรับตั้งแต่ Year 9 ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นข้อดีของโรงเรียนใหญ่ก็คือนักเรียนจะมีความหลากหลายมีคอร์สเรียนให้เลือกหลากหลายและ Facility ที่หลากหลายเช่นกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในส่วนของจำนวนนักเรียนไทยเนี่ยจะมีจำนวนนักเรียนประมาณ15คนโดยทั่วไปนะครับแล้วก็นักเรียนอินเตอร์เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยในช่วงของสภาวะปกติจะมีนักเรียนอินเตอร์ประมาณ250คนนะครับแต่ในช่วงนี้ก็จะมีแค่ประมาณ90คนเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รังกิโตโตก็ถือเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่เป็นออปชันสำหรับนักเรียนไทยเพราะว่าเขามีความคุ้นเคยกับนักเรียนไทยมายาวนานแล้วนะครับโอเค next please Linda So as you can see from our campus, it's very much like a university campus. So each of the buildings is built purposely to suit that subject area. So students will move between classes for the different subjects to but like between science, they'll go to a science lab, then they might move on to a gymnasium for PE, and then they might go to the auditorium or music studio for music. So it's very much like when they go to university, and the classes are very well equipped for them for the individual needs of that subject area. In addition, we have amazing sports facilities. As you can see, we have lots of playing fields. We have a Olympic hockey turf, which is used by both the school and external organisations, as well as a complete fitness studio that the students have access to while they're studying at Rangitoto College. Shall I carry on? Yep. We are located on the North Shore of Auckland, which is approximately 20 minutes from the central city. However, on the North Shore, it is very well catered for in that the students don't often go to the city because everything they need from movies, shopping centres is very close to where they live in their homestay accommodation. It is known as a nice area for families, where a lot of families move to the North Shore to put their children into school, and a population of just under 250,000, surrounded by beautiful water and beaches and parks. So why Rangitoto? We are well known worldwide because we have been hosting international students for well over 20 years and have had a lot of successful results for students studying at Rangitoto. We have world-class academic courses, as we've talked about, the IB, which is world-class, as well as NCA, which for Thai students is a good option because they have recognition of the studies here in New Zealand from the Thai ministry when they go home to Thailand. We have a whole team that support our international students, everything from pastoral, academic, and any other support needed while they're in New Zealand. We have our diverse school, so we have over 50 cultures in our whole school community because a lot of families have immigrated to New Zealand and moved into our school zone and send their children to our school. So we are a very multicultural school, very much like an international school. In addition, we're happy to accept students from anything from 1 term up to their full high school tuition. So if students want to come and do half a year or 18 months or 4 years, they have that option no matter which way they want to go. Okay.
สำหรับในส่วนที่คุณลินดาพูดถึงนะครับตรงนี้ก็พูดถึง facility ต่างๆซึ่งเป็นในส่วนของสนามกีฬาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าเนื่องจากเป็นโรงเรียนใหญ่เพราะฉะนั้น facility ดีมากอยู่แล้วนะครับตะกี้คุณลินดาได้พูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับในส่วนของ North Shore เนาะก็ห่างออกไปจากใจกลางเมืองประมาณ20นาทีโดยการขับรถนะครับถ้านั่งรถเมล์ก็อาจจะสักประมาณ30นาทีไม่เกินนี้นะครับแล้วก็มีทุกอย่างเบ็ดเสร็จเสร็จสับโดยที่น้องไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปใจกลางเมืองเลยเพราะฉะนั้นมีทั้งห้างนะครับแถบนั้นจะมีห้าง Westfield มีร้านอาหารไทยมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมถึง Starbucks ด้วยนะสำหรับเด็กที่ชอบกินกาแฟก็เป็นโซนที่น่าอยู่แล้วก็เหมาะกับการเรียนหนังสือมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนเขาได้พูดถึงว่าทำไมถึงต้องเรียนที่รังกีโตโต้นะครับเพราะว่าเขาเป็น world class academic นะครับเพราะว่าเขามีในส่วนของ IB เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแล้วก็มีการ offer IB course ด้วยนะครับแล้วก็มีนักเรียนต่างชาติที่เขาดูแลมาตลอดระยะเวลามากกว่า20ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมีประสบการณ์ในการดูแลต่างชาติมายาวนานเหลือเกินนะครับแล้วก็มีความ diverse มีความ multicultural ในโรงเรียนนะครับเพราะว่ามีเด็กหลากหลายเชื้อชาติมากๆรวมถึงเด็กท้องถิ่นที่นู่นด้วยนะครับก็อันนี้จะเป็นจุดขายของรังกิโตโต้ที่น่าสนใจนะครับ Okay, Linda, back to you. Thank you. So as we mentioned before, we have the two qualification options, NCEA and IB, both world-class options. So students who come and study for IB, that's into 2 years. NCEA is studied over 3 years. However, students can come in and just do 18 months or 2 years of that. They don't have to do the whole 3 years. Each year is independent. If a student comes and studies IB and decides partway through that's not the right choice for them, they have the flexibility to move into NCEA partway through year 12 and still look at gaining credits that can go home with their Maths 6 equivalency or university entrance. So Rangitoto College is very proud to be able to say that we have the top school in New Zealand for the 4th year in a row with achievements of scholarships in 2021. So we have 244 scholarships achieved across our year 13 cohort, and of that 34 were outstanding scholarships. So they are in the top 10% of the scholarships in the country. Linda, may I interrupt here? Sure. You mentioned about scholarship. Is it the scholarships when they get into the university or the scholarships that Rangitoto offer to the students? No, that is scholarship as in the scholarship qualification. You know, it's an extra level on top of NCEA level 3. So that's like a higher level qualification within the NCEA qualification network. I see. And Thank often you. with gaining that scholarship, because you're performing at the high level, there may be a monetary offer for you to get into a university. But it certainly puts you at the top of the academic range for getting guaranteed entry into your chosen subject area. Okay, thank you. Next, please. And with the International Baccalaureate, we had 100% of our students last year passed. So that's 100% of our year 13 students who are doing the second year of IB diploma with the average score of 37 out of 45, which is above the world average. So that is a really good good announcement. We had 5 top scholars and 1 was in the top 1% globally. So really top performing student. And 4 bilingual diplomas awarded. So that's reading and writing literature in both languages they're studying, not just one at the higher level. So as you can see, it's a really high performing qualification system, IB. Thank you. Next, please. So this just shows how Rangitoto College performed against the other secondary schools in New Zealand. So I'm just trying to see the little writing. So in 2021, the black ones, it's showing how we, sorry, this isn't against other high schools. It's within our school, showing how in 2021, our higher level students in level 3 in UE, there was a lot higher percentage of them gained their qualifications. So at Rangitoto College, we have designed our programs to help students gain access to universities both in New Zealand as well as overseas. I have had an international student from China who was our school dux a few years ago and gained entry into Harvard University
And we have students who have also gained entry into famous universities like Stanford, Cambridge. Thank you สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับคุณลินดาได้พูดถึงผลการศึกษาของทางโรงเรียนนะทั้งในส่วนของ IB Program แล้วก็ NCA นะครับในส่วนของ IB Program เองเนี่ยก็มีเด็กที่ได้อย่างที่เกริ่นไปนะครับได้แต้มโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ37เต็ม45นะครับซึ่งสูงกว่า National เป็น World Average อยู่ที่33แต้มนะครับแล้วก็มีเด็กที่ได้รับรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ 100% ของเด็กที่เรียน IB เนี่ยสอบผ่านทั้งหมดนะครับในส่วนของ NCA เนี่ยเขาเปรียบเทียบกันเองระหว่างโรงเรียนในปี2020กับปี2021นะครับซึ่ง performance ของเด็กในปี2021เนี่ยก็คือมี progression ที่ดีมากๆเลยนะครับก็มีข้อแตกต่างเนี่ยอยู่ในระดับแต่อย่างไรก็ตามทั้ง2ปีเนี่ยอยู่ในระดับประมาณ 90% up อยู่ทั้ง2ปีเลยซึ่งถือเป็นเรทที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของเด็กนักเรียนหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังได้มากมายนะครับอย่างนักเรียนต่างชาติเองจากประเทศจีนเนี่ยก็สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้นะครับรวมถึงมีนักเรียนที่สามารถสอบเข้าที่สแตนฟอร์ดแล้วก็ที่เคมบริดจ์ที่ทั้งที่อเมริกาแล้วก็ที่ประเทศอังกฤษด้วยนะครับโอเค back to you Linda Thank you. So at Rangitoto College, we have an international dean that meets with each international student on their arrival and talks about what their future plans are and their education plan for while they're in New Zealand. Some students will be wanting to go on and study in New Zealand at tertiary level and will have an idea of what subject or what degree program they might want to take, whereas other students will not be sure where they're going to go and what they want to do. So in that circumstance, the dean will put together a timetable for them that is quite broad to cover all subject areas so that they have those options open as they get higher in their qualification to go on to do something at tertiary level that may interest them. So as you can see, we have a wide range of subjects students can study. These are all university approved subjects. So in our schools, the traditional subjects are taught alongside the more technological or other subjects that students might not normally have the opportunity to do in high school, like construction, electronics, photography, PE. So cooking is a really popular subject for boys and girls, and is another subject that they can gain university entrance through gaining credits in. So with music and drama and dance, these are subjects that students can study alongside the traditional subjects, or students can participate in these areas by extracurricular activities. So by that, I mean they might join a music group that practices a couple of times a week during lunchtime and does performances. They might join a dance troupe that just does choreography dance and train in school or after school, or might do dance as a subject. So there's lots of options for students to participate and try something new and join in if they have a passion in that area. Same with sport. So students can take PE and do that at a academic level. It goes right through to year 13. It is actually quite a high literacy subject because there's a lot of essay writing and focus on areas like nutrition and muscle development rather than just playing sport. We also have sports teams, over 40 different sports. Students can play sport at either a social level with their friends, form a team, play socially, or perform up to a high sport level where they might be competing at either regional or national level in that sports area. So in addition, if there's a sport a student might like to play that we don't have at school, we will help them join a local club so they can continue with that while they're in New Zealand. We also have a sports performance academy for students who want to focus on maybe going into the sports field at tertiary level, in sports science, etc. And students get specialist coaching and development programs that they work on as part of their school timetable during school day. So that is a subject area that is taught as a subject within their normal school timetable. They would like to join the
Drama's Academy? Do they have to pay any cost extra There or is they an can join? additional fee. I would have to let you know what the fee is different for each sport area because it depends on the amount of sport involved. They also get a lot of coaching, so there is an additional fee, but I would have to let you know that depending on the sports that the student would be focusing on. Yeah, Linda, for the Performance Academy, is it kind of like a fitness or is it a kind of special, for example, like football academy, basketball academy, which kind is it? Yeah. So some of the sports training they'll all be doing together, whether they are a volleyball player or a football player, but then they'll have specialist training for their sports area to suit the skills required for that. So it only covers a few major sports like basketball, football, rugby, volleyball. I'm not sure, I would have to check on the other couple, but they do focus on the sports areas required for that, the skills areas required for that sport. Okay, thank you, Linda. สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับคุณลินดาได้พูดถึงเกี่ยวกับคอร์สเรียนนะครับซึ่งคอร์สเรียนของที่นี่ค่อนข้างหลากหลายเลยอย่างที่ผมเกริ่นไปเนาะเนื่องจากว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นคอร์สเรียนเนี่ยเต็มที่เลยน้องอยากเรียนอะไรแทบเรียกได้ว่าที่นี่มีเกือบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ Dance Graphic Design Drama Maths พวกวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับ Cooking Design Technology Construction Computing Photo Electronicsเทียบพร้อมไปหมดเลยนะครับรวมถึง business ด้วย accounting อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับนอกเหนือจากนั้นนะในส่วนของ music กับ drama ก็จะเป็นในส่วนของที่เขามีโปรแกรมที่ offer ที่หลากหลายนะครับยังแยกย่อยออกไปอีกนะแล้วก็เป็นโรงเรียนที่มี facility ในเรื่องของ dance กับ drama นะครับทั้งแล้วก็ music เนี่ยที่ดีเยี่ยมในเมื่อเทียบกับในระดับประเทศเลยทีเดียวนะครับในส่วนของกีฬาเองเนี่ยก็มีกีฬาที่หลากหลายกว่า40ชนิดกีฬานะครับแล้วก็น้องๆสามารถที่จะจอยได้ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบชิลๆนะเป็นเขาเรียกว่า social leisure อะไรเงี้ยก็เล่นกันไปหรือจะเป็นการเล่นในทีมกีฬาที่จริงจังขึ้นมานะครับก็อันนี้ก็สามารถที่จะจอยได้เช่นกันนะครับนอกเหนือจากทีมกีฬาแล้วเขายังมีในส่วนของ SPA หรือ Sports Performance Academy ก็คือจะเป็นลักษณะของการสร้างความแข็งแกร่งนะครับของร่างกายนะครับซึ่งเหมาะกับนักเรียนที่อยากจะเป็นนักกีฬาโดยเฉพาะนะซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีในส่วนของ SPA เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับโอเคLinda, back to you. Thank you. So part of being in high school in New Zealand is being part of a community. There's always extra activities going on during lunch times and interval breaks. We have different weeks where there's like cultural diversity week, or there might be a focus on a certain thing happening. This, like today at school, we had people coming in for students to give blood to help the local hospitals. So there's always things going on for students to join in and feel like they're part of the school community. As you can see here, Market Day, that's a popular thing where students from other countries often get together and cook food and sell food to the other students, and right down to things like Shave Cure, where students were having their hair shaved so that to donate money. So there's lots of areas for students to join in and feel part of community, which is what we class our school as in New Zealand. Thank you. So Rangitoto College has hosted international students for over 20 years. We are a signatory to the Code of Practice, which means that in New Zealand, for students to host international students, they must be a signatory to the Code of Practice, and that means that they must follow a set of quite strict guidelines that are put in place to ensure that the international students that come and study in our schools are well cared for, are safe, and have a good experience. And there is a lot of focus put on the schools to make sure that we are meeting those rules and giving those international students the best possible experience while they're in New Zealand. We have a range of homestay families who have been hosting for us for a long period of time, with an accommodation manager that looks after individually placing students with suitable families with similar interests to what the students may have. You can come and study in New Zealand and choose to live with a local family, and you might want to live in a family that has other students your age, local students, or you might want to be the only student. You might like to have younger siblings in the house. So it's very important that you give us a lot of information about what you prefer so that we can place you in a family that makes you feel comfortable and welcome while you're in New Zealand.
Linda, may I ask one thing before you move on to Sure. the next one? For the host family, do you still recruit them directly by the schools, right? Yes, we do. Okay, so within the school, we have in the international department, we have 5 non-teaching staff at the moment. So that's 5 of us who are in the office full-time for the students. So any time of day, from morning till end of day, available to help if there's any questions. We have the international dean who looks after anything to do with the academic side or attendance for the international students. There are professional guidance counsellors in school that the students have access to. So if you arrive in New Zealand and you find after a couple of weeks you're feeling quite homesick, maybe a little bit unsettled, it's quite good to talk to a professional counsellor just to get some ideas and strategies of how to deal with that and help you through that process. We have professional career counsellor, so they have all the information about the requirements of the universities in New Zealand and a lot of the offshore ones, and they help with that process of applying and also knowing what's required for the prerequisites to get into programs. We have our accommodation support team, which includes the accommodation manager, and then we also have some first language support. Unfortunately, not for Thai students, but we do have access to Thai speaking first language if necessary. We have physio based at school. So if students need to get physio support, they don't need to go off the school site. They can schedule that during the school day, and so that less disruption to their classes. And in addition, we have provide all our international students with a 24-hour phone number that they can call for free. So if ever they are in an emergency and they're needing help, it'll either be myself or the accommodation manager on the end of the phone to help them through that difficulty and make them feel safe and secure. Thank you, Linda. Let me summarize here first, and then you move on to the last part of the presentation. Okay. สำหรับนอกเหนือจากการเรียนนะครับการเรียนที่เกริ่นไปแล้วนะครับเขาก็จะมีคลับมี activities ต่างๆมากมายนะครับที่จัดขึ้นภายในโรงเรียนเนาะก็คงเหมือนโรงเรียนมัธยมบ้านเราแต่เขาก็จะมีความหลากหลายกว่าเช่นอาจจะมีการจัดแฟชั่นโชว์มี international barbecue มีอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็เป็นกิจกรรมให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมนะครับในส่วนของ host family เองนะโรงเรียนเนี่ยเป็นคนดูแลนักเรียนต่างชาติมานานกว่า20 ปีแล้วนะครับในส่วนของโฮสต์เนี่ยเขาจัดหาโฮสต์แฟมิลี่ด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเขามีทีมเจ้าหน้าที่ดูแลที่recruit ก็คือจัดหาโฮสต์ให้ดูแลคุณภาพของโฮสต์แล้วก็ดูแลนักเรียนว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนได้โดยตรงนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเด็กนักเรียนอินเตอร์ที่ไม่ใช่คุณครูนะจำนวนทั้งสิ้นอย่างน้อย5 คนนะครับโดยที่5 คนนี้ดูแลเด็กนักเรียนอินเตอร์โดยเฉพาะนะครับโดยจะเป็นการดูแลทั้งด้านการเรียนนะครับทั้งในเรื่องของโฮสต์นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของ career counseling ก็คือการเรียนต่อนะครับในสเต็ปต่อไปนะครับแล้วก็กายบำบัดนางพยาบาลก็มีนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่ามี emergency call ด้วยก็คือถ้าน้องๆมีปัญหาอะไรที่ต้องการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ24 ชั่วโมงเลยก็สามารถโทรติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนได้นะครับโอเค back to you Linda. Lovely, thank you. So I mentioned earlier that Rangitoto College has a very diverse student makeup of over 50 nationalities. So, and we really welcome that diversity. It's really part of the learning of school is learning from our student peers from different countries and different cultures. And that's why we enjoy hosting international students and bringing students from overseas to our country to study and learn in a different education system. And that in turn helps our local students because it has not been a traditional thing for New Zealand students to go overseas and study. So that opens up that opportunity for our local students to meet students from offshore and learn about their world and their culture. We encourage the students when they're in New Zealand to travel and learn a bit about our Indigenous culture, the Maori people, and we have special organised trips they can go on to see a bit more of the country than just being in Auckland. Next, please. Students can study for short term if they're not sure. That we've had students before come for just 1 term to see how they feel about it and then extend while they're there, or they could decide to sign up and come for long term and gain their either a university entrance in New Zealand, an IB diploma, or gain their Maths 6 equivalency to go back into different flexible course lengths so that it's the perfect fit for the individual student's need.
Rangitoto currently only has 4 Thai students. They are working towards them adding on 6 equivalency. They've all been at Rangitoto for at least 3 years. So very settled into the local Kiwi lifestyle and education system. We currently only have students from 11 countries, but prior to COVID, that would have been over 30 countries. And as I've mentioned before, we have students from over 50 different countries. We're really looking forward to our border opening next month and the opportunity to welcome students from all around the world back to our school to study in a different education system. These are just a list of our core values with our principal down below, Mr. Gale. A lot of the areas of the school focus on those core values, with the most important one, academic excellence, is the major focus for the school and everything they do during the day. Thank you so much, Linda. Let me summarize for the last part, and then we're gonna finish the presentation then. All right. สำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับคุณลินดาได้พูดถึงเกี่ยวกับความหลากหลายนะครับเพราะว่าในโรงเรียนเนี่ยมีความแตกต่างทางวัฒนธรรมค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีนักเรียนจาก50ประเทศทั่วโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างเน้นในเรื่องของตรงนี้ซึ่งทำให้นักเรียนเนี่ยนักเรียนจากแต่ละชาติเนี่ยก็ได้เรียนรู้สิ่งที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็การปรับตัวก็ไม่ได้ยากมากนักนะครับแล้วก็การไปเรียนเนี่ยสามารถเลือกได้หลากหลายช่วงระยะเวลาบางคนอาจจะอยากไปเรียนแค่3 เดือน6 เดือน9 เดือนหรือ12 เดือนก็คือ1 ปีเต็มก็สามารถที่จะทำได้นะครับในปัจจุบันมีนักเรียนไทยแค่4 คนนะฮะแล้วก็ปกติเนี่ยเขาจะมีนักเรียนไทยประมาณ15 คนเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยจำนวนเนี่ยก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปเพราะว่าไซส์โรงเรียนประมาณตั้ง 3,000 คนนะครับโอเค Linda would you like to add something finally or are you good with it I'd just like to, it says it there, we'd like to invite students to come and study in New Zealand and try a different experience and open your options for what you might like to do once you finish at high school. So yeah, we'd love to welcome you to New Zealand. We really enjoy having Thai students and we look forward to having more of them come and study with us. Okay, Linda. Linda, thank you so much for your time. And also, if you're coming to Thailand, please let us know because normally you come to Thailand every year. I understand that. We do, and I really miss it because I haven't been for so long. Yeah, right. Okay, so hopefully that we will have Thai students back to you soon. And thanks again for your kind support. Thank you. Okay, thank you so much, Linda. Take care. Thank you. ขอบคุณค่ะ